Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel video saya. Di video saya kali ini saya akan menampilkan tutorial pengecatan nut ataupun juga morvela yang tadinya berwarna chrome seperti ini. Saya akan mengecatnya warna Honda Red. Jadi nanti akan memiliki kesan racing. Ya, ini adalah satu contoh nut ataupun juga baut yang sudah saya cat dengan menggunakan Honda Red. Oke, dan saya akan mengecat semua nut ataupun juga mur dari velg-velg saya dengan warna seperti ini agar matching dengan ban dan juga kaliper rem yang sudah dicat. Pertama yang saya lakukan adalah saya membuka semua nut mur dengan menggunakan kunci pas. Ya, seluruh nut sudah saya lepaskan dari velg dan juga sudah saya cuci. Sekarang saya akan memberi lapisan pertama, yaitu warna silver metallic seri 8580 merek Beetle. Langkah selanjutnya adalah saya akan mengecatkan warna yang saya inginkan di nut ini, yaitu warna Honda Red 801 merek Deaton. Sekarang saya akan mengecatkan cat ini langsung. Ya, langkah terakhir yang harus saya lakukan adalah memberikan lapisan clear 8540 juga merek Beetle di nut dari velg saya. Ya, baut ini sudah mengering, sekarang saya akan langsung memasangnya di velg saya. Ya, seperti inilah dia hasil pengecatan dari nut ataupun juga mur dari velg saya dengan warna Honda Red, memberikan kesan sporty dan juga menurut saya sih cukup